Farmers at four villages of Zunheboto district are reportedly benefiting from a new variety of potato called the Kufri Jyoti variety, which was introduced by Krishi Vigyan Kendra, Nagaland University, in collaboration with Indian Agricultural Research Institute, New Delhi. According to farmers, the average yield is around 12.5 tons per hectare and a gross income of rupees 3,60,000 per hectare is expected. Earlier, the KVK provided 8,000 kgs of quality potato seeds to four villages covering 65 farm families. Principal scientist and head and his team visited the potato fields at some of the villages last week to assess the growth and production performance. The KVK is of the opinion that potato farming is very much suitable in hilly terrain and can be an option to enhance their source of income within a short span of time. Moi la nam Hetui ase, Kelton village, under Zunheboto district. Acha, Hetui, apni etu bijan kot para paise na? Ami etu KVK Zunheboto Loma University para paise. Acha, etu bijan to apni ke thik time te disile na dia nai? Thik time te dise. Aru apni etu kiman bijan paise? Ami bijan pa tu 8,000 kg paise. Ami khan bosti te farmers 70, 80 household paise. Ami khan 10 hectare tu cover kurise. 10 hectare na? Etu variety la naam jane na jane, alu la variety la? Jani ase, Kufri Jyoti. Hoi, etu hi bhal ase. Acha, eku problem ase na etu kheti kora time te? Eku problem nai etia tak tu. Sob manu, sob osor bosti khan ami ke koi kena next year te ami khan ke bi dibi. Aru ami khan bi potato farming kuribo enika koi ase. Ami tai khan ke koise, time te sir khan ke koi kena, sir khan logo koi dibo enika koi ase. Etu KVK Zunheboto aro IARI khan ke hi thank you kobo.